Bata bo manya, rega bo manya. Yakung kongsa bai soproi soproi himo bukhuk Karnamala Tripura. Sajla kwrwi, sajwkmang, abo bo belai hakchal hakchalo kai rohorjak, sai kwrwi, saichungno tangwi twi chao. Sana thangkha khe kwpalni berman bai kwplwng bukhuk Kiranmala Tripura. Koktwmani bisingtwi sawi manmani tabuk sak jora bo mungsa batta bo ahaino manya, namano randi batta, buri batta. Abono karwi bo ahaino yakung yak manya handicap rokni je manthai, abono bo manya. Abono karwi bo ahaino hapangni simin dal bidal latrine wngthwng, nok wngthwng, scheme rok kwbangmano phaio, uanathai kwlaio. Chini neta hwnjaknai rok boni bagwi kisa phano saktharmung kwrwi de. Kwbangma thaiono kwbangma neta chwng nugo, kwchakni bo tongo, kormoni bo tongo, kuphurni bo tongo. Kami amchoi dal bidalono grass level ni simin chengwi MLA, montri, phiyaba kwrwi bukhukni bagwi kebo phano. Koktwmano Korbuk Press Club nukha hwnkhe no mungsa khlai manya. Korbuk Press Club hai phano bukhukni bangwi kaisa wheelchair salai kuklaiwi rwi rikha ta salo. Phaidi hwnkhe no bukhukni khuktwino khwnai nai nailiyano bukhuk Karnamala Tripura ni koktwma. Aro khinu kisa hakor, khinu khorcha mana musugo. Nwng batta rok di man? Batta manya, nok tisalcha mannai. Aya de. Batta mungsa manya. Nwng sorkarni simi mungsa manya de? Aha. Tobono kho rega no manya ang. Tamni bai rega manya, age mana de? Age mana. O, muirong pila khalai ja. Tamo maya na khona. Nwng bai khi himaya oha? Ang doi, i kala mani wa, iro, holong tongo ta ono holong, hor kalai philai. Wise, buru buri kala ha tamo ha. Je sudra ti chamaya jang philai. Bata bo manya, rega bo manya, agila ma philai. Nwng sorkarni nuk pa man ha? Ang doi. Sorkarni nuk rok manjak de? Sorkarni nuk. O, nda sifat, ang tong phini, a phini, khongsa manang uro, hap gudam. Bo no phai bai ar maniya. Patimung rwgwi Korbuk Press Club ni Organizing Secretary Talka Tal Tripura bo saka. O khiligo chwng kaisa video nukha, chwng bono nukmani yagulo chwng sai manha bono prai 3-4 mas kasam hwnwi. Si video no chwng naimani yagulo sai manha je, Joliya, Sutobondo para o kaisa, Borobondo para o kaisa, chini chakrajwk Kornomala Tripura hinwi bo yakung manya ba himmaya wngwi tongmani. Bono khanagwi, bini bagwi chwng kaisa chubachu rwni hinwi uansukmani yagulo chini Korbukni BHC vice chairman chini Sir Pranab Tripura bo sa block o thangwi apply khaidi, wheelchair manano hinwi. Halai chwng bini kokni mote khalaino, chini Korbuk Press Club ni president, borom gwnang Choba Tripura, je sama bai, bo hai khalaino chwng block o thangwi BDO ni thani o application rwha. But BDO chwngno tamo saha, chini BDO Dibyendu Das saha je bini thani je wheelchair sokpaimani bo kaisa selected, kaisa borokni bagwi selected, bono aro kaisano yaphar manya hinwi sao. Aboni bagwi si application no forward khaiha CDPO ni dayo. Bini yagulo CDPO chini Sir Panendra Tripura bo chwngno Korbuk Press Club no yapharwi rwha wheelchair. Alai chwng tini ro joto phai Korbuk Press Club ni member rok phaiwi, chini chakrajwk Kiranmala Tripura no chubaha.